Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fitnare soron, fitnare folon, ahale elom ólor ham no, ahale dil zorai tarar ham no. To motamuti hotá óiye de, bicéc gorí Saudi Arabor moidde zun añárar Rohingya aza hozarator bái bondú ól asé, ére bútottu kissú mazé mazé alem háfez buli hoi zun asé, Rohingyar bútottu Saudi Arabot, un nahu sorofot beci keñsa. Nahu sorofot beci jahel un. Ziyánor harone ítara Kuran edde hádis buzónottún beci gafel. Kuran hádis buzónottún becittú beci damic. Bicéc gorí Rohingyar bútore zun asé. Rohingyar bútore zun alem háfez buli hoi Saudi Arabot zun asé ya. Ettí zodi hono ek addo alem illa giyé de óile binno hotá. Bicéc gorí Fatiya Hátazari Darul Ulum Diyobonottu fori giyé de, ya koumi madrasattu ettí fori giyé cúru céc. Tao elmi fonunator moidde beci maher asíl, endilla óiye de óile. Tóile motamuti nahu sorofot maher asíl, endilla óiye de óile bála. Notoba Saudi Arabor moidde zin Rohingyar fuain suain, alem namor uore, háfez namor uore zin asé, un nahu sorofot becittú beci damic Kuran edde hádis buzónottú. Acá gorí buzí faijjó. Tobe fitna folon, fitna soron, in ahale elom, ahale dil, ahalullah ítarar ham in no. Ahale kolomor ham in no. Hotá no? To Allah pak añárar bái bondú zara Saudi Arabor zominor moidde zun Rohingyar bútottún alem háfez buli hoiyóre zun asé, to ítara Kuran hádis buzónottún beca beci jahel, beca beci otirikto. Intí fori giyé de óile binno hotá. Intí fori dóriyóre nahu sorof somporke maher asé de, endilla táile bála na, alhamdulillah. Ba ére foijjé de ére bútore táile bála na. Tá añí añárar motobor bái bondú ólore dhekka motki mari de no, ekkána gorí gorí tarare hísaibolla rakzak tuli didde, zate tara nahu sorof somporke ekkána maher ó fan, kitab wagaira saá sita gore fan. Iya ki en saibo de, naki kilip iyan fúniyore, naki ultare duñraibo de, naki obisap edde bodduwa dibo de. Añárar motobor bái bondú ól zara Saudi Arabot táko, Allah pak onarare toufik douk bála kissú goríbolla. Ar añára zara ajomot así, to añára sarir háttun akes dua sair onarattu. To zebabe onara Kuran sunnare buzón asé, eibabe buzíbar Allah pak onarare madda foida gorí douk. To bicéc gorí aziya Diyobandi hoi, ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat zara, zarare loi alhamdulillah Arob ar Ajomor manúic illa masha Allah zara fohór gorit fare, ze ulamaye Diyobondor mehnote Arob ar Ajomor manúic ufokrito óiye, laboban óiye, sára duniyar ze jehalot zin asíl, inore duñraiyóre alhamdulillah aziya manúic nure nurannito óiye. Ekmatro ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat, ulamaye Diyobondor mehnot, tarar hóufe hóciyot. Saudi Arabor zominot zai na beça thík bábe namaz forer, na thík bábe gusól gorer, na thík bábe hamani, na thík bábe córilor lebas wagaira honna. Hé? Cíharar hálot dóilla arek dóilla. Zehen kolbor hálot saile arek dóilla. Gura din siti furi gunzon more zuhur asor kaza. Allah maf goro. Astagfirullah. Fozor zuhur asor kaza. Tóile hísabe buzá zadde mogorib ecá fore kina, wallahu alam. Social media táiyore alem háfez buli hoi Rohingya millotor matá hár. Sóhi gaire sóhi namor uore. Allah pak bái ene iman amole nawaza gorouk. Eta bari to ato TikTok mutu no. Sim maille no. Ar ere mobile iba. Ei safa gora fore. Flash mari fele hintu flash mari. Sab gori begin zago fangori abar nuwa gori gori abar nuwa banai fela gori. Tobe ebar abar. Update diya foribo. Update no, ibar ekbare sab gori hótom óibo, ibar bútore za asé beggín. Direct new ói zagói, endilla gora foribo, restart diye, restart, hotá restart diye no, ar uggwá ki asé re? Ar inta giyan gori no dibi na, beko forar download gori no dibi na ora. Nai, sai no farir. Kiriye din TikTok, TikTok, taka ham hodin gela dibi. TikTok taka ham gela, TikTok taka ham beci gori tura re. Tui jahel asé, begairat bemar uwat, turar fuare. Etana buzbe, elom amol to haso nai. Etana maze maze fondit tai gore to fondit duwa gua ani ere dos kottu faduri. Duwa gua faduri inde ham óibo na ora. Kudrot ilahir faisala zetun zikkal o ene ilan óibo na. Tui ki faduri maduri duwa gori ili? Kene bo hose, tui gom no obi. Ga. Kele dahá óibo na, dahá óibo na tollo. Sar thikana de aiyir. Allah wele baraile inshallah ma nabiyyin siddiqin shuhada salihin rusul aiyir thikana dis. Ei dabi ki dusra iye. Há, tor ere bout musibot asé, zina hoi fari. Takar thik nai, hanar thik nai, gusolor thik nai. Namaz duwa gumot furi felor. Há? Begairot óile na Allar pak zagat asós. Iya thik asé. Tobe dil kolob to murud óiye, fator guni dekte haramzada ól tura. Rohingyar bútore to zon cótani goró ora. Social media te maincór zehen hafezare nosto gori felor de, maincór zehen, zehen muntashir gori der de, ora zora hotá hoi. Há? Gali gulus loi. Mat suna. Haramzada gom ói za. Cótani goribi haramzada re. Buzós, ekram. Tor maincé luti hoi, luti hoi, ekram hoi de na. Bái ekram hoi. Tor luti ekram no. Em hoi na hono. Em luti ekram no, halar bo hano. Tor em hoi na hono. Naser hoódde ziba manúic ibar akida sóhi, iba manúic bála, ba hók nahók buzé, toi hísafe ta alem ónnan corot ódde zoruri noó, hók buzibólla. Illa macállah, iba ulamaye Ahle Sunnah wal Jamaat, ulamaye Diyoband zara Kuran ebong Sunnar tabe, endilla mu'tabar cóksiyot ólor tabe óiyore Kuran ebong Sunnar rulor uore ekkán din guzara gorer. Óne to fitna goródde no ya. Iba bái ekram luti saf asó, óne to fitna goródde no. Toi etolla fitna iyan beci háraf jinis. Nahókot honó uggwá manúicoré kotol gorón, zendilla boro dóronor gunar ham, tar saite beci boro gunar ham óilde fitna gorón. Etolla tui ze fitnar moidde mubtala asó, iyan bilkul munaseb noó, tui zodi iyanottún bas óiyo nan behétor óibo, kintu ar tuáñr akidare sóhi goró. Tui ze bad akidar uore tuáñr din guzara gorór, Yahud Nasarar zalot fasi giyói goi, ótoba Ciya dórmor ikká giyói goi, endilla mikká moiya halot tuáñr. Musolmanor bútore aiyóre ze entecár zin gorór, manúicore zin zeheni hocto dór, iya demagore zin manúicor demag loi kelor, bilkul iyan tui hosárat asó, ziyanolla tui amanot cánti nai, 24 gónta tuáñr uore bala musibot. Sobsaite bala musibot óilde tuáñr dilot cánti nai, ar 24 gónta tui hóufot asó. To zara endilla munafek manúic, háraf manúic asé, mumin musolmanore hocto de, bicéc gorí tuáñr moto, ar bái ekram luti tuáñr moto, riya, zun endilla háraf manúic asé, itarar dilot cánti no, itarar dil, mostisko, demag cánti no táke. Manúic un duniya ahérat dui jagat hosárat, Allah azabor mustahek de, duniyait itara sob somoi ocántit tákibo, kolbi cánti itarar bútore no tákibo, moutor fore beci boro dordonák azabor mustahek óibo. To tuáñre ki hoile ham óibo na, haron tui to cílmor maze gumra. Ezano buzó? To Yahudiyot ar Ciyahiyot zin asé, in loiyóre tuáñr somporko. Etolla musolmanor dormo loiyóre hoóde kiyá lor ká tuáñra one one. Din dormottú dara hase nái. Inde honno sarattú hoóde kessú for online dile honno rokom din guzara goró, din deba aza goran deba táko. Allar elomot asé de Allah hedayot goró. Tara hedayot ki bana tuáñra? Ar tuáñra Allah hedayot dua goró no to. Thík naki? Fitna fasad ola de. Touba to hono nosib no óibo. Touba nosib óiye de óile tuáñra eibabe gorí manúcor mon mostikko loi, dil demak loi no kélaita, manúcor zehénore muntocor no goitta. Keno, ar indi tuáñra endilla gorí gorí aste gorí abar ki nam zani, miga zuban hoile ki ham ne? Tuáñra to dheir usadi hoile ham ne? Hotá no ki, duniyait certificate faiye de tuáñra jahannamot. Etolla ei gairi mukallid fukallid hoito yore hodin zin hodin manúic endilla guror fote fote. Adikka e dóronor, o dóronor maze hale sodor bodor. Laanot mustahek. Allah pak, Allar elomot ziyan asé, iyan faisala goró. Tobe tuáñrar hal sale dahá za de duniya ahérat duní jahanot hasarat asó, hasarat táiba. Ulamaye Ahle Sunna wal Jamaat ulamaye Diyobond tohón óite ehón foijjonto alhamdulillah sóhi cúddo bábe tara din guzara gorer, dinor uore kamil mukammel asé. Tóile honikka zodi ducto óileyo kafer óile ki, Yahud Nasarar zon hodún fora gulam boinno, jasus forma tabbe din boinno, musolmanor dinottún loi zebilla ladini zun asé óiya, gairi mukallid. To ei hísabe ar bái Ekram Lutir hoiddiriya, tade tuáñra bái hoidde baf Adamor nosolor inti, duniyait zedún manúic asé, beggún baf Adamor inti de etolla laiba, ei hísabe bái hoidde. Tade tuáñra bái te hoó no za. Eta uddá niya. Tuáñra de Yahud Nasarar cal colon zin zin de asé, dilla dilla ekkán torzo torika. Tuáñra tohón tuáñralla hono hedayot nai. Ei zonno kintu hono tuáñralla banai, tuáñralla mumin musolmanolla banai. Thík asé, la azab gozobot táko na, laanotor mustahek.